kidnapping his own kid. Mars is not the Aragami killer. I'd stake my life on it. Then who is? I haven't the faintest fucking idea. Maybe you should review the evidence in your possession. That's just what I was thinking of doing. Oh, one last thing, sir. You should be careful not to overindulge in you-know-what. It can be dangerous. Very dangerous. I'm trying to keep a handle on it, but that's difficult. It gets more and more difficult. Oh, yeah. It'll end up killing you if you're not careful. That would be most unfortunate, sir. Yeah, I know. All right. Ah, kuun pinnalla. No, ollaan nyt täällä sitä vuorosta. Aha. Well, wow. Looks like there's something new. The video recording from near the park on the afternoon Sean Morris disappeared. I doubt there's anything on it, but you never know. Okay. A Chevrolet model corresponding to the tire prints passed at 1602 heading for the park, when in the opposite direction at 1637. That could fit the time that Sean Mars disappeared. Could it be the killer's car? Chevy. Okay. Okei, taas liian vähän tietoa. Katsotaan, mitäs tästä löytyy. Fogidoki. Okei. Onks mitä? Me ollaan itseasiassa katsottu vissiin tää. Joten katsotaan tää auto juttu. Tätä me ei vissiin katsottu. Pity we can't see the driver's face. Tommonen se revoletti, alright. Noin pois. Tiedostot. Miks mä oon nääkin katottu jo? There is always a railroad line adjacent to where the bodies are found. And all the victims disappeared in the fall. Okei. Toimintamalli. The killer is white, age between 30 and 45. He is intelligent, calm, and determined. An organized type. He has a car. He's probably employed, but his work allows him free time. Näinpä. No, pois tollaset. Ah, ei mitään ympäristöä. Nothing. Not much time left. Gotta find something fast if I want to save the kid. Okay. Perhaps, sir, you should have another look at your clues. Okay. A clue. Anything. Oh, I'm sure it's staring me in the face. Lucky bastard.
Another few seconds and I'd have seen his face on the video. Perhaps, sir, you should have another look at your clues. Katsotaan sit vielä. Mä en tehnyt näille sitä geoanalyysiä mikäli ja Shaiba nyt olikaan. Okei. No, okei, hyvä. Noin. Johtolangat, mitä multa nyt jäi vielä sitä tekemättä? Mitä multa jäi tekemättä? Ei. No niin, suksi nyt helvettiinsä paperis kanssa. Oho, toinen suunta. Ei tästäkään. Juu. Harvoin pitää näyttää viikko tota noin, että ei analyysiä, niin. Joo, ei. Ei. Oho. Tää niinku... Ja nyt näitä oli miljoonaa. Perhaps, sir, you should have another look at your clues. Perhaps, sir, you should have another look at your clues. Ei. Mitä multa nyt jäi taas tekemättä? Karttas jäi mitään kivaa, ei ihan. Ei. No, katsotaan kaikki johtolangat taas uudestaan läpi. Katsotaan kaikki analyysit ja paskat, mitä vaan voi. Analysoi. Joo. Geoanalysoi. Bärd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 
Noin. Sitä autovuoro. The car was stolen. Let's see. A certain Jackson Neville was suspected of stealing it, but the charges were dropped. Not enough evidence. Okei, siinäkin voisi olla jo tarpeeksi tietoa. Okei, ei tästä ole mitään. Okei, black man. Jackson Neville, aka Mad Jack. Involved in several cases of buying and selling stolen vehicles. Considered to be very dangerous. This guy might have provided the killer with a car. It's a pretty slim lead, but it's all I have right now. No, no, ok, se tuli sieltä. Oh, kyllä taas on tullut pelattua, perkele. Get up, stand up. Vittu, kun peetä kutittaa. No niin, mitäs ajatuksia? I gotta find some way to get Ethan Mars out of here. Even if there's only a one in a thousand chance he's telling the truth, he may still be able to save his son. He lost consciousness. We'll give him a break and then we'll get back to him. He must be tougher than I thought.
Tough he may not, be guilty. He's acting odd, they his statements are all confused, and heck, in any case, he never said he wasn't the origami Lieutenant. Killer. You've done a fine job. I've called a press conference, gonna kick off in 1 hour. I expect it to be Vitun paska kontrollit. Don't you want to wait until we actually got his confession? No point. Leave us alone. Lieutenant Blake said to... Please, leave us alone. Okay. Right, I'll be at the door if you need anything. I don't need anything. Christ! Are you alright, Ethan? No, vittu, tää FBI-kunti on kyllä hyvä tyyppi. Okei. Okay. Toi Ethan on kyllä paskana, voi hyvää päivää. There you go. I gotta get out of here. I've gotta save my son. Let's see what I can do. Should be able to get him out of here without being noticed. Ei nyt tää kertoo kamera käydä sammuttamassa. Ilmeisesti. No tolle ei voi sanoa mitään. Okei. Kamera mäsäks. No niin, menes nyt. Paskakontrollit on paskoja. Hei. Shit, what am I doing? Helping a suspect to escape? That'll cost me my badge and earn me a 10-year stretch. No ei oo paha. Liiku. Noin, takasiineen. Okei, jälleen kerran. Mitä? Vitun paskakontrollit. No mut siis mitä nyt? Ei vittu näitten kontrollenkaan lahoo pää. Pitikö tää tätä muuta tehdä? Ei nähtävästi. Tota on ärsyttävää, kun ei tiedä mitä pitää tehdä. Se pitää pyöriä kuin vittu idiootti täällä. Pitääkö täällä kusipäällä puhua? Ei hyvä. Pitäis potkaista Blakea päähän. Oliko täällä nyt jotain muuta sitten vielä? No niin, joo, osuuks helvetti. No niin. Gary, you can take a break. I'll keep an eye on him. You sure? Actually, I was busting for a piss. If you need to adjust his handcuffs, the keys are on my desk. Alright. No niin, paskakontrollit. Ihan iisisti. Mutta miksi sä tuo voinut sanoa niinku tuo huoneessa äsken tota, että joo, että pidä tauko vaan, ei mitään hätää. First, get rid of the cuffs. Niin. Ethan, put this on. You might be able to get by them without being noticed. Oh shit, the handcuffs. I forgot about that. Okay, hold tight. No mistä vitusta mä nyt sen avaimen löydän? Missä hel... Onks nekin nyt täällä sitten, mut sitä nyt vaan aikaisemmin taas voinut tehdä. No niin. Mene, rupee menee kun... Vitun paskakontrollit. Pakko kun... Okei, ne ei oo täällä. Mulla kieltämät menee vähän hermotan pelin kanssa. Ei tätä kyllä pysty niinku tällään pitkää sessio pelaan putkeen, että mä sun helvettiin siitä. No hyvä.
Ei vitu vammanen. Nää kontrollit on niin perseestä. Ja sit säkin niinku, että miksi pitää painaa R2 pohjassa, sä haluat liikkua. Mä en ymmärrä sitäkään. Minkä takia? Miksi pitää vaikeuttaa asioita? Sit sä vaan painaa vastatattia eteenpäin, niin se sitten tekee sillä lailla. That's it. That's it. You're free. No niin, takki niskaa menoksi. Here, put this on. They're having a break. If you're quick, you'll be able to slip out without being noticed. Head straight to the exit. Don't stop, don't talk, don't even think. Just walk. I don't know what to say. Just say you're gonna save your son. Just fucking go. I hope I won't regret that. Okay. Joo, itse asiassa tähän on helvetin hyvä lopetella seuraaviin välivideoihin ja kuviin ja tunnelmiin. Okei. Mitäs tässä on nyt tullut pelattua? Taisi joku pari tuntia. Less than an hour ago, we heard from the police who have identified the man thought to be the Origami Killer. Ethan Mars, father of the kidnapped victim Sean Mars, is on the run and should be considered armed and dangerous. A police manhunt is now underway, and they hope that they will soon be able to announce the apprehension of this dangerous lunatic. I brought some food. I didn't know what you liked, so I brought some of everything. I hope that's okay. Uh-huh. Any cops? No, I think we lost them. The guy at the desk, though, he gives me the creeps. I don't trust him. You're all over the news reports, Ethan. Every cop in the country will be hunting you. They say you're the Origami Killer. Is it true? Are you the killer, Ethan? Näytäks mä siltä? Please, Madison, don't ask any more questions. The less you know... That's for me to decide. What have they got on you, Ethan? What have you done? Nothing. No. I sometimes have these blackouts. Times where I don't know what I'm doing. As if I'm someone completely different. The only thing I remember afterwards is the bodies. The bodies in the water. Why are you hurt, Ethan? Why were you in that apartment? I think my other self is testing me, testing my love for Sean. He wants to know if I love my son enough to save him. That means there's some part of me that knows where Sean is. But the only way to find him is to go through these trials. Why can't you tell that to the police? And tell them what? That I'm a schizophrenic who drowns his victims and has kidnapped his own son? They'd never let me go, and I have to stay free to save Sean. I have no choice. I'm his only chance. When Sean is out of danger, I'll turn myself in, but not until then. You can't keep going like this. You're destroying yourself, Ethan. Finding Sean is the only thing that matters. There has to be another way.
You don't understand. Time is running out. Sean will be dead in a few hours. I have no choice! Please, Madison. Leave. Forget everything that's happened. There is nothing more you can do for me. If you want to help me, leave. Leave me to do this on my own. Okei. En mä usko silti, että se on toi mikään toinen puoli siitä. Ei jäänyt mistään tallenteita, että se on niinku toisena persoonana ottanut sen lapsen ja kidnappannut sen, joten. Mutta tähän on itse asiassa helvetin hyvä aika lopettaa. Joo, joten lopetellaan tähän näin ja jatketaan rankkasateiden kanssa sitten toinen kerta. Se on moi.